Aripvenuwe e bilan ya mheshimiwa Azali Assoumani, raisi wahe daula, yahe maha mili, ikao sontsi pia ngaridjuwao ukaya hafanya ndrongoo zindji pvanda mwana, oharumwa entsi inu kamili, haswa ndo harumwa Itsandraya, ikao si uka djumo shukuriya izo ikao ndo yazifanya oharumwa Itsandraya, na ngarimbesheleni marahaba, omahudhuria harumwa mkontsi unu, hawomba Mngu, insha Allah, rilawe pvanu ha undro eka Mngu apvendze, yapvo ngaribuwao ha undro, ridje ritimizi ha undro, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada mkaribisho ikao ufanyiwa ni waziri wa hizi habari za mahakama, ngaridjo mpara bwana directeur de cabinet, ejumba la urais, akili hone hifadhi, yadje yaonese ha uraji ye bilan ikao ndo yahe maha mili inu, ikao ndo rahisi. Watukufu wa jamalifu, muhudhuria pvanu, assalamu alaikum. Handani yandjo renge fursa inu, nibeshele marahaba e masampanga washangiriao ye siasa li Imamu Azali, wahe le bavu linu, e namna wadjipanga, e namna wadja pvanu, e lera inu, ili ridje rihadisi pvamwedja, rione namna udjipanga, rikabilize bwana zidjao. Apvo nge ze ndrongoo mwazifanya pvanu, zilingana nanyi, zimdjisani. Nibeshele marahaba député Mdigo, akandi harikaribisa handani, odauni hahe, harikaribisa ha roho ndjema, harihudumulie namna lazimu, harisesho pvanu kwa ukantsi. Apvo nge rende ndro, na karitsudjitswa pvo rahutsunguwa, uke wakala hele bavu linu, dawe ne mwananyaho ulo pvanu, Hasani, e namna yapviri ya ze ndrongoo zinu, ngarihupvesheleyao marahaba tsena mkana baraka. Za pvili ndo ukana ndrengole fursa linu handani nipveho muhono wa tanga, harumwa she itrendwa shadjiri omdjini Dzauze, na isho itrendwa sha kiharamu, isho itrendwa sha kilashi, isho itrendwa sha tsudungana ne mahutadjio nkuu yahe ntsi yahatru, ne mila yahe ntsi yahatru, ukana ntsi yahatru mwanadamu hashindi hende à sang-froid atsindzi mwananya hama ndaye. Sha andjo renge fursa inu tsena nipveshele marahaba e gendarmerie yahatru, ake mndru yasafanya she itrendwa isho, hasa haparisiwa, hakubali she itrendwa ngo mihononi. Apvo nge ze ndrongoo izo zo mbili, zo wadjibu ya ushinda rizambe pvanu, pvo rawaswili pvanu dja pvanu. Eza pvili, andjo renga e fursa inu tsena, hususu apvo rolo Itsandra ha mavu, nilaani she itrendwa sha shilashi, sha shitwabiya mbi, shitsoudungana ne martaba ya shikomori, itsoudungana ne mila Komori, itsoudungana ne mishindzi ya siasa, itsoudungana ne mishindzi ya kidemokrasi, shafanyiwa ni hari wandru wambao ukana daula ya mafitsi, akatsi daula haki. Daula mswalata, washifanyie mwananyasi Said Ali, conseiller du président, omdjini Ntsudjini. Ze ndrongoo zafanywa zila, ngarizikondane avec la plus grande fermeté, na si ngarambiwa wananyasi ukana siasa mastehi. Siasa upvenufu. Siasa mndru ngudjo hamba, he namna mndru aona, hama namna msaidiya hamba. Ngamdjo renga ze pancarte zahanyu. Ngamdjo djuwa urongowa, sha ngapvo limite, kaketsu lazimu mndru afranchisse, ya atteindre intégrité ya mwanadamu, yamfanyie twabiya djezila, akazila kadjalingana ne mila. Apvo ngarimwambiyao, uka ze ndrongoo mfanya, mzifanya handani ritulia. Mfanya nkado ya pvili ritulia. Sha namrenge ze responsabilités zahanyu, ba ngaridjo renge zahatru, karina mpermettre ni tofanya. Apvo nge ze ndrongoo izo kwezi harumwa mahala ni radja pvanu, nge lazimu rizambe. Rizambe ukana si mheshimiwa nyi wananyasi wa Ulaya. Nyi wananyasi wa diaspora, nyi ndo wandru konga mcontribuer haku harumwa entsi yahatru. Ngaridjuwa ukana owindji wahanyu, Ngwashangiriyao ze fikira ndjema za Limamu Azali yazifanyao. Mtsikiri, mhadalwa ni wandru walo égarés, waka pvanu, watsodjo malani wendao, wadiwaza ze nyungu zahao, watsaho wamtiyeni harumwa fikira ndzima. Ngarimlidawo ni mdje pvanu hanyu ntsi, akanyi watwaniya, idje rikenda si nanyi, riwahe ntsi yahatru, ili Mngu adjaaliye ntsi yahatru, ikwe ngapvo. Apvo nge ze ndrongoo izo tsika utsaha, nizambiwa na nyasi wahe diaspora, ka nganyi place yahanyu. Ena pvahanu mwandzao mdje ngamdjo hudja. Ridjo mwandzani ya ilmu mlo nayo ne ze mali za mlo nazo mdje pvanu mdje mzirumie, hama nde namna mzirumiliyao. Remilana ntsi, re maendeleo, ritsanganye ndasi nanyi, be ntsi ngina wenda usoni, watsi nanyi nasi, izo ndizo rimlidawo nizo. Na ngarifikiri ngamdjo uzishiya, ngamdjo renga funvu, harumwa ze fikira izo. Izo ndizo naka utsahani, nizitekeleze, hauka shinu kikundi sha wanadamu, watsodjuwa izo wafanyao, ndo watiyao e balbala inu, sha na mbabuhe, na mfanye hila, si ngarendelea usoni, na ngariamini izo rifanyao kentsi yo kwamba. Donc, izo ndizo naka utsaha nizambe harumwa eri. Apvo nge tsidja pvanu, ndje nimwambiyeni wandru wadunga na rashangiriya ezi ya Limamu Azali. Nimwambiyeni ukana ketsu lazimu rinyese. Au contraire. Nge lazimu ridjuse zitswa. Nge lazimu ridjifurahishe. Aka mngazidja amba keri wona ndro, rahana uhundrwa ndro. Ala kulli hali. Ntsi inu, ha akiba na mali, ze performance zafanya harumwa entsi inu kazidja paro fanyiha. Inu ntsi, kao urenge indépendance hata uwaswili leo, itsoka hamba ntsi ya tiers monde. Un pays en voie de développement. Mwenyezi Mungu aridjaaliya, rilawa harumwa she stade iyo, riheya harumwa un pays à revenu intermédiaire. Yo tsi Azali fidi arinika, sha yo ndo ulemengu, he namna riswarifiyawo e mali yahe daula. Namdjuse matso. Kapvatsi raisi yadja pvanu, yafanya mwaha au maha mili, yatsulawa na arriéré de salaire. Basi pvo rifanye bilan he maha mili inu, rifanya, non seulement rilipviwa wandru ena mwizi, sha rifanya ze avancement za ema fonctionnaires, rihantsi ka ngarilipviwa wandru le 25 du mois, juzi mwono hata ripatsa wandru. Izo ndrongoo ko kazidja hapvo ntsi dju pvanu, kazidja fayo fanyiha harumwa entsi. Ntsamba zindji. Ngamdjo mwambiyani, ka sur le plan financier, au niveau international, usiku wa leo, wakati rilo nuwo, ye Komori nde idirigeo le groupe Afrique de la Banque mondiale et du FMI. Na mkubali ke mna ntsi yahatru mtiti, she ntsi yahatru yo na sheo, nge istahiliwao, he swarafa ifanyihao. Pvanu washemezao, ndapvo waono ze ndjema zinu zifanyihao, aka ngwaona kwatsina ndrongoo zo hamba, wala kapvatsi mndru djo washi. Izo, narike furahani, narizambe. Narizambe. Ya pvili ino udja nimoniseni ke au niveau social. Tsurenga zindji. C'est la première fois de l'histoire des Comores, mwana we Cœlacanthes yahenda irao harumwa mpira au niveau de l'Afrique. Yo kalidjapanga. Sha izo nde ze juhudi za raisi. Yaono ke la jeunesse inu mongoni mwa ze ndrongoo muhimu, ya lazimu rizitse usoni. Renge akiba inu hamba kaika ihusu jeunesse, yapvo kapvana pvo pvira. Na ngaripveshelo marahaba wananyasi walo Ulaya. Ngaripveshelo marahaba ema joueurs. Ngaripveshelo marahaba e management. Ngaripveshelo marahaba wa Komori. E namna hadji dzima, wahima, wasangiriye Cœlacanthes. Mwenyezi Mungu adjaaliya, ipepe yao hakuu. Yo ndrongoo kuu. Sur le plan social. Ye maha mili inu, antsumbe ya saya. Kapvatsi examen yatsufanya, no kapvatsi mndru yaisha ka examen ihi. Ko yaisha ba. Rihatsi mikataba hatru ndasi ne syndicat ya ushinda rudo hadisi. Raze problèmes zidjadja. Ili ri anticiper ze solutions. Raze problèmes zidjadja. Apvo nge wado ukana baraka, izo ndrongoo ya kubulazimu mndru sema. Ngapvo zinu ya sasa tsena za. Ala kulli hali, mwono uka hazi raisi yaifanya. Wakati ishe covid, e première vague, raigéré. Rahadja e deuxième vague, mwaona she djundru shila. Eze juhudi za raisi, he jitihadi ya raisi, he mali ya hanyu nyi wa Komori, Mwenyezi Mungu hadjaaliya rishindi relativement rimaîtriser uwade. Ngamwona ukana harumwa i sous-région, baanda no wananyasi wa Seychelles, ngasi harumwa wandru wadjusa ushahitswa, harumwa Afrique, ngasi harumwa wandru wa gérer convenablement e gestion. Apvo nge yeri tsi ngeri lala, sha au contraire, narangalie ze mesures barrières, narifanye vaccination, narifanye, naridjwambilwa ne madokotera, ili Mwenyezi Mungu yaridjaaliye zi azma razialeshe zinu, ritsiredjei rende hadju, sha rishinde ribuwe, ribuwe, reprenne économie yahe ntsi, reprenne zi activités zahatru za kawaida, Mwenyezi Mungu yadjaaliye uwade unu wendelee. Apvo nge quand même, c'est des performances importantes zafanyiha au niveau social. Apvo nge lazimu ritsinyese, sha rihime rambiye wala, aka wala ngwarirao, hasibabu ndeze ndjema rifanyao. Wakomori wazikubali u. Wakomori waridunga, pvanu washemeza île morte, tsi dji pays mort. Tsenu kapvatsi ntsi ya paro enshi hakuu hama nde ntsi yahatru, usiku wa leo na maudu no ushao. Wakomori wamba na mleti zenda kwa hanyu, makamna waswili nda bapa shia. Asage Dubai, djakatsi pvanu. Ha. Apvo nge, ngapvo tsuwo yakahamba, ukana ri kushitaki harumwa communauté internationale. Bahari ngapvo voti zafanyiha nayi. Eko 21, 2021, e ukanda huno ka candidat. Basi journaliste atsamba inu discours fleuve, ya mndru yalemiwa, utsidjo malani yendao. Yote ni chakula journaliste. We mndru yalemiwa, kasudjo ngono dahubi. Akahende harumwa ze voti, haroha, apvasa inu wambo kane sharia, tsi ne shinu na sharia, sharia, harumwa ze voti. Apvo nge, bado apvasa inu ngasina waridjibuliyao. Mungu nawapve baraka, wado pvenu hamba ze kweli. Basi inu, sha ndo humwambiyani ukana au niveau yahe investissement ne création de l'emploi, ngiyo na kwifanyihao. Non seulement kaze projet zila ngizo, sha mwono muzo wa tsumu mwa unu mwa, mingo wa bima. E shahula shakaya, yala nde mashababi ndo hondze wenda walima. E mashababi hatru wandiso elewa kana dima inu hazi. Ulozi inu hazi. Aka ngamdjo wakati mndru wa 60 ushinda rwa tindi. Ze ndrovi zadja zila, zila zilimwa ne mashababi. Omuhogo ulimwa ne mashababi. Embatse ilimwa ne mashababi. Apvo nge mndru nguono kana ze hazi zandiso rengwa, wandru wandiso zifanya. Apvo pvatsu sisi nge lazimu ridje shumi, risaidiye le dima, risaidiye ulozi, ili ze hazi zishinde zibuke. Ze investissement zandiso hudja. Hauka pvanu, e conférence de bailleurs, e mbazo ngozi yela ukana ifanye conférence de bailleurs. Kazi ya engagement za zarengwa, wandru wala ngwao tayari ya ushinda wari accompagner. Tsena mwandiso hudja, na mi ngani mwambiyoni, e gala wange djo wawa. Zi engagement zandiso fanyishiha, owageni wandiso hudja, na ntsi yatru ngedjo ubawa harumwa tourisme, mwengi wadja yezi hazi zifanyane hapvo. Ze infrastructure ngazifanyihao. E port ya Mbadjini ya Fumbuni, ya Mitsudje, unda Fumbuni, ngedjo ufanyiwa. Harumwa mbuda haraka pvanu. Na mi ngani zambo. Nane yala mtsangadjo wa Dimani ya waswili Uroveni, ngedjo ufanyiha. E ya sima, Mtsamdu nda sima, appel d'offres isa ngaribu au le 30 du mois, riattribuer entreprise. Idje irenge sima, mwenda mweya. Wandru wakana baraka. E port idjo kabula wanani, wenda Miringoni, ngedjo ufanyiha. E appel d'offres isa ilancé wazi, hazi ngazidjo udja ndziani. Ridje ritsanganye ne voirie ya Mtsamdu, pvo rafanye voirie ya Domoni, rafanya ne ze port za Ndzuwani zila dindi, ngazidjo hudja ridje. Apvo nge ritsikiri, ritsikiri, e jadidi ngiyo, e ntsi ngedjo zingizwa pare, nane madji ngayidjo ufanyiha, ili wa Komori, riwaswili na riamine émergence. Émergence ni kweli, ri accompagner le chef de l'État, ba ngaridjo waswili mahala lila. Wa mwiso, ngana mbwele swala lahe amani. Inu swala muhimu, hauka pvanu ma investisseurs wadjo udja pvo ntsi pvanu, e amani ni stabilité. Kaze ngezo kazitsi kapvatsi udjo. Apvo nge sisi, narizigare amani inu. Naribikire bichi yahatru. Ritsikiri wandru waritabaya. Sontsi piya narike ma gendarmes, sontsi piya narike ma polisi, sontsi piya narike wandru wa maendeleo. Ena mwananyasi udjo kana fikira za uminya mndru na mpara mrongozi kazi ntsi nde namna. Stahamili, wende wandje harumwa parti politique, udjihudumu, hata usiku heze voti zidje, udje wende maire, hau wende conseil municipal, hau wende député, hau gouverneur, hau président. Izo nde za lazimu rudo wambia. Be ntsi inu, inu hatru yontsi pia, e amani nge lazimu riyivirilie, nami ngani mdjuzoni, ka le 26 mai, ngarudo ufete, ha heri, ha ununu, ha salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba, bwana directeur de cabinet. Masikitio yahatru lapvo yatsuka uka urikubalia. Le bundjilio monano unu rufanya heheli sisi rakahandza. Emana, enge uka ukubali rifanya heheli sisi rakahandza, wandru wadjo rambuo kaya, e pays Maore yatsahwa kedja mkinishiha. Emana wo itsara wadjo kawa kapvanu. Sha uhamba ngwandzo wonane ne makadre wa Itsandraya, apvo ngwenda wadja waone. Sha enge uka ukubali rifanya, owe Itsandraya wadja pvanu udjo ono owe Itsandraya, yoka owe Itsandraya ngwao dingoni mwe e siasa yahe mhuu wahe jamhuri. Kwezi, tsikende le 26 na radisera ndjida pvaha. Sha karino bakata le 26. Randzi tsa wanu ngwaparo wandru, owakomori wesa warambua, ika ubidi keze, eze bila zahatru, omfanyo ze bila zahatru zinu, sha riparo wakomori wadje waishiye, sha ritsi pare makadre wawo. Sha wakomori wake yapvo, waishiye, enamna ikao nde ntsi ibadilihao. Apvasa, ngamdjo mkaribisa pvanu, e mwandzishi jimla wahe mouvance présidentielle, mwanama conseiller Mliva. Falyatafadhal. Kwezi, mwana jimla wahe jumba la urais, wangu mwanama Belou. Kwezi, waziri wahe mahakama, madéputé, madirecteur, heze razanyu nyontsi pia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani, urengeshwa bahashini, nifurahi. Furahi ha ukaya le directeur de cabinet, ngandzo siku natsanganyiha ndami ne mwanama Shatur, ka waka ureprésenter CRC. Ratriye ze fikira za upanga mdungano. Mdungano ikao riparana janibu ho djumwa apvo za saya za siasa zindji. Ye uka ritsanganyihe, rihimiliye e siasa yahe mhuu wahe daula harumwa e maendeleo yahe ntsi inu. Nge apvo furaha ngiyo, ha ukaya randzi nda apvo hata leo, e mouvance présidentielle ngiyo unie, itekeleze ze wajibu zahayo harumwa e mhuu wahe daula, ha umshangiriya, ho djumwa eze réforme pia zaka ufanyiha pvanu ntsi dju. Yapvo, kapvatsi namna itso tsudo urengeshwa baha isho, iferesheye ze parti mbali na mbali, hususwani nde mazefu wahe ze parti, waelewa pvala, djana, juzi, djana na leo, ye ukaya haina sa warongoao ngwa réaffirmeo e engagement yahao ho dingoni ne mhuu wahe daula. Apvo, isho shabaha shihu. Shabaha shihu wa ukaya, hama nde heli directeur de cabinet yazielewa, haelewa ukaya kapvatsi mahala ho upvira, wala kapvatsi namna ya ufanya, itsondo ukaya wandru watsanganyihe mahala pvatsi. Ukaya wazungu warambia l'union fait la force. Karidja soma mo likoli rapvira ya ukaya utsambaza, yo ushinda irwambia mndru ushindzi. Ndo mtsanganyiho. Randzi nda pvala hata leo, wafanya Europa, wazidjuwa ora hanasi, no wafanya makungumanyo mbali na mbali ya dunia ya ukaya, ika wandru watsanganyiha, wari fikira pvwadzima. Yo henda hata wandru wandji harumwa mbamandano, sha wandru tsoka ntsi, hata harumwa mbamandano ula, wandru watartibisha namna na mwendo ya ukawe efalikiyo ndzima, no ufanya eze ndjema, no uwaswilisha izo wandru wandzo waziwaswilishe, o mahala lazimu. Iyo nde mana ya ukawe e engagement yahatru si mouvance, randzi pvala rirenge hata leo, na tsena sisi, ngarishukuriyawo e mhuu wahe daula, ha ukaya ari accompagné pvahe. Ari accompagné ha wadhwi, watsina utataya. Ha ukaya haina saya, ramreme omwango, ramtekeleziza, ramwenesa, rapvweze ngayo, yo urihimilia, riwaswili apvo randzo riwaswili. Yapvo upande uwo ngarirenge shwabaha pvanu, nimbeshelee e mhuu wahe daula, ne namna yadjitekeleza harumwa ele kungumanyo la mouvance lahatru, ikao mdjitekelezo wa mdungano na ufaliku, ndzia ikao e sharti yo ndzima, ndo utowa o Wakomori harumwa e maradhi ikao wadjiparisao. Yo nde faliku yaribaliya. Donc, yapvo, monsieur directeur de cabinet, wanama wahe le bavu la Tsandra ya Hamamvu linu, ngarimshukuriyaoni no zitartibu mwazirenga zinu, ha ukaya hama ndeheli mwanama Matasa yazamba, pvanu ridjoka, ridjo parisa mahala rindjiye. Sha amma ye contexte iliyo, ihusuo no uwade unu, ikibidi tehe namna inu, harumwa le daho lahe mwananyasi Mdigo, ili ridje ritalazuzu, ritane, rienese ya ukaya le 26, ngarimao hadji dzima. Hama ndeheli rahima mwaha djana, ndeheli rahima mwaha juzi, rimile hadji dzima rambe ema, ila yahe maha mili, harifanya yinu, ya ukaya karitsi wandru wa unyamiza, ukema kati kati ya unyamiza, hama ndeheli directeur yazamba pvanu, yaenesa mbapvi, ukaya pvo ebila ngedjo enesiwa no nondo, o uwadhwi wahayo, no uradji wahayo, e le 26, sha ila atsoka handza yatalazuzu mbapvi yaenese mbapvi, ya ukaya si Wakomori ngedje lazimu rinyamize, sha ilazimu ridjiseshe itswa, rambiye wananyasi wala, walo hula. Wawaminiyo ya ukaya endziya ila watawa ila, ila wadunga ila, ka endziya tsi nda ila, sha endziya nda yinu, omkubwa dzima ha ukaya, e mhuu wahe daula, haenesa rongowa ngwambo ukaya, namdje risanganyihe mahala pvadzima rilele ntsi yahatru. Yapvo, tsina ukamle haku, mwanama Matasa, sha ukaya rielewe, e ukaya e faliku ndzima, e mouvance. Ngari réaffirmeo tsena hama ndeheli, haina mndru wa mouvance yarongowao, ka yo utso zamba, yetso zamba, ya ukaya ngasi odingoni mwahe mhuu wahe daula, na sisi karina unyamiza, oyo makati yadjao yao tsena, ngaridjoka mahala pvadzima, insha Allahu Taala, hata ribaliye ntsi inu harumwa émergence, hama ndeheli si Wakomori, msahau sontsi pia. Wassalamu alaikum Directeur marahaba mendji, mwandzishi jimla wahe mouvance, uzonekano pvanu yukaya, uyasababisha, ntoko djafanya bila. No mtsambanyo wa wana, yuzasababisha watsambala wenda zao. Watsambaliana hena mndru haka usaba hahe, isababisha omkoba dzima hatru, ni wasiliyo pvandru pvande, ho ngatsoka bila inshallah. Apvo ngwe, randzi le 26 ndo ridjo fanya bila yahatru. Ridjo tsaha eka ngapvo wandru ikao leo ngwao pvanu, wandru wayili wararu, ikao ngwadjo ka ngwao na suala la huzisa, waluzise, ba directeur nge pvanu, conseiller nge pvanu, waziri nge pvanu, na shatwiri, eka ngapvo za hwendjeza, ngwadjo djo zendjeza yapvo, apvo nge sidjo tsaha, ndjuwe eka ngapvo mwananyasi, ulo na suala, Mohamed Jawad. Kwezi, dhwamana jimla wahe le daho la urais, mawaziri mbali na mbali mlo pvanu na mawakala, wanama ikao juzi, jana, leo na ngamwamini ukana maudu, mwamini ukaya ye fikira mshindzi yatrilwa ndziani ni mheshimiwa Azali Assoumani, wiyo she ndo ilo dalao lahe ntsi yahatru. Nganimtosoni heze ntosa za kiislamu, nimwambieni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsi ndapvo yaka ngasi Itsandra, na nyinyi wafiku kaya ya ilmu ila harumwa Itsandra ya, Sha ngamweshelezeni uka, ngamwombo Mnyezi Mungu kaya ze ndrongoo zafanyisha pvanu leo, baada ralawa harumwa Eid el-Fitr, rilo harumwa sitati, kerika udja pvanu leo rizunguwe, ridjizunguwe wasiwasi, like dzunguo la heri, ke rangu leo hena mdzima ndasi, yakubali zo Mungu yamnika ntsini mwa udhwamana wa Azali Assoumani. Yapvo ena mdzima ndanyi lazimu yadjuzise, enga mwandzo nambe. Handani ngamdjo renge occasion inu, ha isimu ya mwana Mwitsandraya, shangiriyo yezi inu, hama nde heli directeur de cabinet yazamba, ricondamne avec fermeté ze actes barbares zidjirisiwao owana watiti harumwa entsi yahatru. Zandisa Ndzuwani, zadja Mwali hata zeneyao harumwa Ngazidja. Yapvo mwandzo nambe ukaya, he isimu yaho wanama wa Itsandraya, wahe mouvance présidentielle, ngariungao mhono ye hutuba yahe Mufti al-Akbar yaitekeleza ho mdjini Mtsudje, harumwa edi ya juzi. Ya uka kaina ukiri, mndru yarwe hitswa, halafu yadjundro ndziani ngwendo, hau yake prison, yadoma kudjo kafungulwa maudu. Ngapvo wandru wa mahakama pvanu, ngapvo madéputé pvanu, le shawiri lazimu litsahe na mlitsahe haraka, ba eka karidjafanya namna iyo, ze ndrongoo zinu ngazirisikeo kwenda. Shawa jawa. Wodi bo ndo wana kutuwa wangu na kutanga. Ngarirenga we samaha shi. Tsahani pvwadzima na nyama ndeni mazamba. Mwambieni ukaya, she shitrendwa shadjirisiwe mhuu watru, mwananyasi, mwandzani watru, mndrohazi wa rais wa daula, Said Ali wa Said Hamad, ikao ha mara ya pvili, hatezewa shere, harendwa nayi harumwa ye aéroport ya Ulaya ya Roissy, karidjalala. Eka djana ridahaza, leo karina udahaza. Eka mwendo angalia hamwa ze réseaux sociaux, rangu pvanu tasi, e jeunesse yahe mouvance présidentielle ya Ntsudjini, rasa ritowa communiqué, na no wananyasi washangiria wezi inu harumwa entsi ya Ulaya, mahususa mwa mdji wa Paris, pvanu honda pvo djioni ngapvadjo ulawa communiqué, na zasa zaonesho ukaya, pvala Wangazidja warenga ukaya, eka urungwa fu hudahaza mara ya mwando, urungwa fu hudahaza mara ya pvili, pvala ngo mndro. Raha karidja subi yapvo. Ehelo wananyasi wambo kwatsu urira ndo heli rutso wara. Sha, etafauti hatru ndasi nao, maseli, sisi ngari wastehiyo, wengeri twangu wananyasi, warema wezi, yo haki yahao. Sha wana waswire ma maseli, basi ngari wastehiyo. Eka zidja zote sana seri, kawadja ha likoli ya mani. Dunia na lenga, raha ndja one likoli ya usomesa uteza na seri, au kula na seri. Yo wetso hamba nambe pvaka mndru mze, ula hatru Ntsudjini, atambwa Franco, hamba ukaya, yo hanywa na halo. We hamba, itso hamba. Ukaka tso hanywa, mndru hanywa yontsi. Apvo nge, ngaricondamneo she shitrendwa isho, na womba ukaya, ezadjo kama sula amande, zamba pvanu, eka wananyasi rishinda na fikira, rishinda na mwendo, sha riziya zitrendwa zidziro hama ndazinu. Sha kwezi watukufu, ndusisale djimba pvia wa kwezi. Nkera adhiri djirongoze, ike pvanu kweli rika udja rizunguwe. Epvanu ezadjiri hindri. Woko directeur de cabinet hazamba pvanu. Ezitrendwa za hwendesa usoni entsi yahatru ngazirendehao. Ntsidjo duwaza, ngamumhakikishoni ukaya le tasi la leo saya 5:30. Hahwendjeza izo directeur de cabinet yamba pvanu. E waziri wahe misafara ya hawani na baharini, Djae Hamada Chanfi, habuwa rasmi harumwa ye aéroport international ya Hahaya, e démarrage yaheze travaux za usahilisha Wakomori no wadjeni wadjao pvanu ntsi dju hao walawao, eka mvua ngunyo, au eka le djuwa ngaliremao, wendjia harumwa aéroport yahatru, wake protégé. Ze hazi hizo sana ngiya ngiani, wakule tasi la leo. Yapvo namkeradhi, ba, kuna udjuwa wende watsahe, ubale udje. Yo hama nda ila yamba ukaya, mndru kado amba mi udjisa. Mimi ndedjo amba ukaya bo Mataba nuwe udjisa. Halafu nambe mana namba ukaya we udjisa. Wende djo nambiyo ka abo djauwa we urisa. Wambe sha tsuneza amba mi urisa. Yapvo raisi ala kulli hali. No walo harumwa ye sirikali. Kwana udjuwa ufanye mikataba iyo hama nde heli zambwa pvanu. Wende ho watsahe wadje. Halafu itsu kabla ho wa wenu siku wadjo parisa occasion, wadjo défendre, izo enda watsaha wadje. Ena mdzima narenge dhwamana. Alidjaye paro wananyohe pvamba mrenge dhwamana hanu. Msensibiliser ndo walo pvamba. Mwambe zafanyikira ni zetu kwa ripanga. Sha wadja mbe mwandzo mapvambe hoda mina hazi zinu wanama, ngaridjo ndjia harumwa itsanga rifanya hazi. Wa harumwa mikavu pia hoda. Yondo waka. Wala mshuria. Wala wala. Itafauti yatru na wotsi kwamba nukeni. Amani. Harumwa uwa, singaro harumwa uhifadhwi wa udhwaya. Yapvo itafauti yatru na wo nge one hao. Hautimizi kwezi. Ridjo omba, si wananyanyu wa Itsandra, ike pvanu radja pvanu leo, mdja ha amani, ngamdjo ulawa ha amani. Hata mpaka nda apvo wanama ngwaonao ukaya mbese, mndru wakati mwindji unu wandru, ngwa wendji, mndru kudjo kahandza ngo mndru ngo pvanu, ange apvo, si mi mudhwamana wahe madepite wahatru, walo pvanu na waziri, hena ndrongoo ikao ngamdjo wono kati zamba, hena mna yatsu lazimu, edhwamana yahangu, eza djando zahangu na mimi watukufu wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Kwezi bwana waziri, wanama madepite, wanama wanama madhwamana mbali na mbali, heze daraja zahanyu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ya madeli zatekelezwa pvanu ndo utekeleza ze shukra. Oliho nde initiative ya homo na nounu yatsanganya wana wahe libavu la Itsandraya, ika wao ndo mazarifu, yapvo ika haki mtrende. Sha yapvo ika Itsandra watrende, yapvo lazimu bwabu, ubamba uri dunge. Unge yapvo, nge lazimu renge hadi pvanu kamgwa pvendze muna nudjaulu, isanero una ne kibangao, hususwa mdjini wa Mloni, esa ngiyo muhimu ya ukandwa dona na he namna ya. Matasaba mndru na suala, wala mi ntsina suala. Tsikana contribution ya utsaha nifanye, ulawana ne bilan inu, sha tsidjomeya, mziye ze kamera. Waka pvanu eka rikubaliana pvanu ridja pvanu ki wana wahe mouvance rishangire wezi. Ngaridjo rifanye bilan. Na bilan, ngapvo zitrendwa za kizirikali zahamba pvanu. Ikao sontsi pia ngaridjo. Waona ikao izo.